Penjepit kertas atau klip adalah alat untuk menyatukan dua lembar kertas atau lebih berdasarkan prinsip tekanan. Kertas yang dijepit dengan klip bisa mudah dilepas lagi. Penggunaan klip ini lebih praktis daripada menggunakan lem atau stapler. Cara menggunakannya yang pertama yaitu kita satukan dulu kertas yang ingin kita jepit, lalu susun dengan rapi, lalu buka penjepit dan kita jepit dengan penjepit kertas tersebut.